Maannakkorluinnaq tassa takusinnaavarsi Kalaallit Nunaat aamma Savalimmiormiut unammilersut siullerpaavisumik pisortatigoortumik unammissallutik. Maannakkut arsaaffiup qeqqani takusinnaavarput makitsisut. Dommeriusussaq Asmus Juul makitsisitsivoq, tassalu kalaallit makitsinermi ajugaapput anføreriat Lars Olsvig. Savalimmiormiullu anføreriat Johannes Jakobsen assammipput, tassalu kalaallit assumoortussanngorlutik halvlegimi siullermi. Sila anorlikujuppoq, seqinnilertarlunilu pisaraluarpoq aamma siallilaartaraluarluni ilaatigut, kisianni ajuvissutut oqaatigineqarsinnaavoq anorlileriartornera, kisianni malunnaraluarpoq. Soorlu immaqa isiginnaartut arlalippassuit nalussanngikkaat siornatigut kalaallit Savalimmiormiullu ataasiarlutik unamminikuupput. Pisortatigoortumik 1980-imi Islandimi taamanikkut kalaallit qasoqqaqalutik tikikkamik 6-0-imik ajorsarput timmisartuminngaanniit ingerlaannarlutik unammiartortitaagamik. Kisiannili isumaqarpunga piareersarnerat maannakkut pitsaanerujussuartut. Tassa Savalimmiormiut maannakkut arsaq tigoriarlugu saassusseriaraluarput, kisiannili målmandip Niels Davidsenip tigoqqippaa, taavalu bakkimut Ulrik Ringstedimut tunniullugu Karl Lyberthimut. Karl Lyberthip suli arsaq siumivaa. Maannakkut tassa siumoorpaa Anton Mathiassen, talerpiata tungaaninngaanniit Anton Mathiassen saassussivoq. Kisiannili iluatsinngitsoorpaat, Michael Petersenip arsaq tigoriaraluaraa. Kisianni kalaallit arsaq suli tigummiuarsinnarpaat. Maannakkut Lars Sandgrenip arsaq tigaluara arsaartippoq. Kisianni Savalimmiormiut siumooraluaraat iluamik tunisassaqaratik anorlip tigillugu målmandimut ingerlatippaa, målmandip Niels Davidsenip Ulrik Ringstedimut tunniullugu. Maannakkut sila soorlu ila anorleriartuinnartoq. Kujasimmik anorlerpoq. Tassa Anton Mathiassen maannakkut talerpiata tungaaninngaanniit saassussigaluarpoq, kisiannili sila silamut imaluunniit sinaanut arsaq anillappoq. Indkastertussanngorput Savalimmiormiut. Savalimmiormioq Paul Sonskary indkasterpoq. Otmar Færø tunniullugu, tassa taanna Otmar Færø skabaligunera kingullermi qallunaanut ungdomslandsholdinut unammigamik målertuusoq nummer 7 maannakkut isimmitsivoq. Savalimmiormiut arsaq tigumivaat talerpiata tungaanut Finn Joensenimut tunniullugu. Finn Joensenillu qeqqanooriaraluaraa Hans Olsenip siumoorpaa, kisiannili iligisaa peqanngimmata. Savalimmiormiut arsaq suli tigummiuarsinnarpaa, kisianni inortorlugu indkastertippaat. Hans Olsenilu indkastertussanngorpoq. Oqaatigisinnaavakka tassa Savalimmiormiut arsartorimmassuk nummer 1 Per Strøm, 2 Michael Danielsen, 3 Finn Joensen. Maannakkut Savalimmiormiut arsaq tigumivaat, saassussipput, kisiannili iluatsinngitsoorpaat, målmandittalu Niels Davidsenip tiguaa tunniullugulu. Tassa nummer 4-uvoq Eidun Dahl Christiansen, nummer 5-iulluni Johannes Jakobsen, nummer 6 Paul Sundskarø, nummer 7 Otmar Færø, taavalu 8 Abraham Hansen, 10 Helge Olsen, taavalu 11 Kari Reinheim, taava 12 Hans Leo i Bartolstovo, 13 Axel Højgaard, 14 Beinur Poulsen, 15 Meinhard Dalbo, 16 Jan Alberg. Kalaallillu arsartoraat Niels Davidsen nummer 1-iuvoq, 2 Hans Erik Olsen, nummer 3 Ulrik Ringsted, 4 Hans Ludvigsen, 5 Lars Olsvig, 6 Michael Petersen, 7 Christian Kreuzmann, 8 Karl Lyberth, 9 Michael Jeremiassen, 10 Anton Mathæussen, 11 Ejnar Iversen, 12 Anton Kreuzmann, 13 Lars Sandgren, 14 Christian Sivertsen, 15 Matthæus Larsen, 16 Christian Grønvold, 17 Jakob Reimer, aamma nummer 20 Jørgen Poulsen. Tassalu kalaallit sungiusaasoraat Ullu Jakobsen aammalu ikiortigalugu qallunaat sungiusaasuat Danmarkimi Sepp Piontek. Maannakkut kalaallit arsaq tigumivaat, Karl Lyberthip tunniukkaluarpaa kisianni arsaarteqqillutik. Ulrik Ringsted arsaq unioraa, Lars Olsvigip arsaq tigullugu målmandimut kingumoorpaa. Oqaatigisinnaavara 1980-imi unammeqqaaratta arsartui allanngungaatigarput kalaallit, tassa pingasuinnaat ulloq manna arsaqataammata, tassalu Hans Erik Olsen, Lars Olsvig aamma Ulrik Ringsted. Qatanngutigiit Iversenit Karl aamma Knud toqqarneqarsimagaluarpoq, kisianni piffissaqannginneq pissutigalugu taamaatiinnarsimallutik. Tassa taarserneqarpoq Aina Iversenimik aammalu Anton Kreutzmannimik Kaassassummeersumik. Maannakkut kalaallit indkastertussanngorput. Lars Sandgren, Nagdlunguaminngaanneersoq, indkastertussanngorpoq. Siumoorpaa Karl Lyberthimullu, Karl Lyberth qeqqanoorpaa, kisiannili Savalimmiormiut tiguaat, kisianni kalaallit arsaq tigumiuarsinnarpaat. Christian Kreutzmann qeqqanoorpaa, Anton Mathiussen tiguaa arsaq, kisiannili måleriaraluarluni akornuserneqarpoq, kalaallit saassussiuarsinnarput suli. Kisianni sakkukinaarlugu Michael Petersenip isertinngitsoorpaa, målmandillu Per Strømip tigullugu. Isumaqarpunga maannakkut takusinnaasakka ajunngitsutut aallartittut kalaallit arsaq assoraluarlutik tiguminerugaat oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma nalunngilara qallunaat landstræneriata Sepp Piontekip iluamik taktikkimik oqaluttuulluarlugit ilitsersuulluarsimagaa ullaap tungaa. Tamannalu immaqa qularnanngitsumik iluaqutaajumaartoq takusinnaajumaarparput. Maannakkut Lars Olsvig målmandimut Niels Davidsenimut kingumuukkani sakkukinaaraluarpaa, tassalu Savalimmiormiup Helge Olsenip arsaq tigungajalluinnarpaa, tassalu ulorianartorsiortitaaleraluarluta. Niels Davidsenip arsaq siumoorpaa. Taavalu Abraham Hansenip niaqqummillugu arsaq arsarfiup avataanut anisippaa. Taavalu Lars Sandgren indkastertussanngorpoq. Siumooraluarpaa kisiannili aamma anisillugu arsaq. Savalimmiormiut målsparkerput talerpiata tungaanut tunniuppaat, kisianni målmandimut uterteqqillugu. Ukioq manna arsarnermi inatsit nutaaq atulersoq. Aamma målmanditta uagut sungiusarluarsimavaat, tassa siornatigut målmand arsaq tigugaangamiuk assakaateriarlugu tigusarlugu assakaateqattaarsinnaasaramiuk. Kisianni ukioq mannaminngaanniit tassa assakaateqqusaajunnaarnikuuvoq arsaq. Sisamanillu annerpaamik alloraanni pinngitsoornani arsaq miloriunneqassalluni imaluunniit isimmineqassalluni. Kisiannili arsaq kingumoorneqarsinnaavoq soorunami målmandimut, taassumalu assaminnik attornagu assakalaartissinnaalluarpaa, taanna inerteqqutaanngilaq. Maannakkut Karl Lyberthip arsaq tigummivaat siumoorlugu Hans Jørgen Olsenimut. Hans Jørgen Olsenip Anton Kreutzmannimut, imaluunniit Anton Mathiussenimut, kisiannili Savalimmiormiut kinguarsimasut tiguaat arsaq anisillugulu. Imaluunniit uagut kinguarsimasutta Ulrik Ringsted niaqqummillugu arsaq anisippaa. Arsarfik atoqqaartinneqarmalli 1964-imi. Aatsaat taama immaqa kusanartigisumik arsaattarfik, Nuup arsaattarfia kusanartigisumik suliarineqarsimavoq. Ulluni arlalinni kommunip sulisui maani manissaallutillu sulilluarsimapput. Taamaattumik arsarfigissaartupilussuusutut oqaatigineqarsinnaavoq. Allaallu Savalimmiormiut sungiusaasuat oqarpoq. Tórshavnimiluunniinngooq taama arsaattarfik kusanartiginngilaq. Taama oqaatigivaa. Maannakkut Savalimmiormiut hjørnertussanngorput. Arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit. Suli isiginnaartut majuarsinnarput, kisiannili assut anorlaleriataarnera uggornalaavikkaluarpoq. Anorlersoq sakkortusiartunnguatsiarluni. Maannakkut 48 talerpiata tungaaninngaanniit hjørnerpoq, kisiannili Hans Jørgen Olsenip niaqqummippaa. Taavalu Christian Kreutzmannip siumut Anton Mathiassenimut tunniullugu. Kisiannili arsaq suli tigumivarput, Ulrik Ringsted siumooriaraluarpaa, kisianni Savalimmiormiut tigoqqippaat, Abraham Hansenip saamiata tungaaninngaanniit ingerlappaa, qeqqanooriaraluarpaa. Kisiannili målmanditta. Målmanditta. Inortungajalluinnarlugu Savalimmiormiut ilaat. Maanngaanniit takusinnaannginnakku isertitseriaraluarpoq torrallangajavillugu. Kingumukanneq isimmillugu tassalu nummer 11, Kari Reinheim, isertitseriaraluarpoq. Qularnanngitsumik mumikkutta anori taamaaginnassappat arsarneq tiguminerujussuanngortussaasoqarput. Maannakkut Anton Mathiassenip arsaq tiguaa. Talerpiata tungaaninngaanniilli kisianni arsarneqarluni. Savalimmiormiut arsaq tiguaat. Nummer 5, Johannes Jakobsen ingerlakkaluarpaa nummer 8-mut tunniullugu. Abraham Hansenip taassuma talerpiata tungaanoorpaa. Heli Olsenimut tunniullugu kisianni arsaartillutik aamma tunniunniorlorujussuarlugu 48 tiguleraluarpaa arsaq kisiannili Lars Olsvigip siumoorpaa maannakkullu. Aina Iversenip saamiata tungaaninngaanniit arsaq tiguaa. Qeqqanooriajalluinnarpaa kisiannili aamma Hanseqamut. Arsaq tunniuteriarlugu Hanse Olsenip qeqqaninngaanniit saamiata tungaanut Christian Kreutzmannimut tunniuppaa taassumalu isimminnerliorlugu akeqqaminut tunniuttoorpaa. Maannakkut arsarnermi minutsit aqqanillit ingerlareerput tamarmik susaaqasut. 48 arsaq tiguaa talerpiata tungaanut Michael Danielsen tunniullugu. Arsarlu qeqqanoorneqaraluarpoq kisiannili inortorpaat målsparkertussanngorput kalaallit. Hans Ludvigsenip målsparki isimilerpaa. Siumorpoq isimminnerliugaluarlugu kisianni Hans Erik Olsen Savalimmiormiunit tiguneqarpoq. Frisparkertussanngortut Hans Ludvigsenip siumorpaa. Tassalu saassussinerigalugu iluatsitsinngitsoorpoq Savalimmiormiullu arsaq tigoqqippaat. Talerpiata tungaani Hans Ludvigsenip. Arsaq siumoriaraluarpaa kisianni indkasterput Savalimmiormiut maannakkut. Heli Olsenip qeqqanooriaraluarpaa. Kisianni Savalimmiormiut suli arsaq tigumiarpaat. Iluamik tunniussassaqannginnamik arsaq siumuaraluartoq anisippaat. Kalaallillu målsparkertussanngorput. Niels Davidsenip arsaq ilivaa Hans Ludvigsenillu. Siumugaa Christian Kreutzmannip ingerlateqqippaa. Kisiannili Lars Sandgrenip arsaariaraluarlugu inortorpaa. Taamatuttaarlu Hans Olsenip Savalimmiormiut maannakkut arsaq tigumivaat. Michael Danielsenip 48-mut tunniuppaa. 48-llu arsaq qeqqanoorpaa. Kisiannili sakkortunaangaatsiarlugu målit uniorlugit arsaq anisippaat. Isiginnaartut qassiunersut Maasiallaannaq oqaatigineq ajornaqaat kisiannili. Immaqa 500-700 missaani isiginnaarput. Silaginnerusupput qularnanngitsumik amerlanerujussuit isiginnaarsinnaasagaluarlutik. Målsparkerput kalaallit Anton Mathiassenip niaqummillu siumoriaraluarpaa iluatsinngilarli. Tassalu kalaallit maannakkut saassusseqqippoq Ejnar Iversenip arsaq tigumivaa siumoorlugulu maannakkut kingumugaa Michael Petersenip angumeringajalluinnaqqissaarpaa tassalu målmandip Per Strømip siumut arpassimanngikkaluaruniuk qularnanngitsumik kalaallit isertitsingajalluinnaraluarpoq tassa. Maannakkut arsaq anisippaat 48-p arsaq inortorlugu. Lars Sandgrenip indkastertussanngorpoq. Lars Sandgren siumoorpaa kisianni sakkukinaarlugu akeqqaminut Abraham Hansenimut tunniuppaa. Maannakkut Savalimmiormiut arsaq tigumivaat, Helle Olsenip tigummigaluaraa Lars Olsvigip siumoorujussuarpaa. Michael Petersenillu niaqqummillugu maannakkut Lars Sandgrenimut tunniuteriaraluaraa Christian Kreutzmannip inortorpaa kisiannili Pianur Poulsenip arsaq siumoorpaa. Kari Reinhardt tigugaluarlugu maannakkullu saamiata tungaani Hans Ludvigsenip siumooriaraluarpaa Savalimmiormiut kinguarsimasuat eqqorlugu. Kinguarsimasuut iluamik inissisimapput maannakkut tassalu takusinnaasarneq ajoqutaralugu, kinguarsimasut illersuisussat sisamaagunarput taavalu aamma taamatuttaaq qeqqaniittut sisamaallutik taavalu siukkaat marluk taamaallaat Ejnar Iversen aammalu Anton Mathiussen siuarsimatillugit. Maannakkut kalaallit indkastertussanngorput Lars Sandgren. Siumoorpaa kisianni akeqqaminut tunniukkoorlugu. Lars Sandgren uppitinneqarpoq, naallerneqarpoq kalaallillu frisparkertussanngorlutik. Karl Lyberthip arsaq inissippaa. Siumoorniarlugu. Maannakkut qeqqata tungaanut siumoorpaa sakkortungaatsiartumik kisiannili Savalimmiormiut arsaq siumoorpaat. Lars Sandgrenillu niaqqummillugu siumooriaraluaraa Hans Ludvigsenip maannakkut målmandiminut Niels Davidsenimut silatusaarluni utertippaa. Taassumalu Hans Ludvigsenimut uterteqqippaa aammalu målmandimut tunniuteqqillugu. Arsarnermi maannakkut minutsit 16-it ingerlareerput tamarmik susaarput. Hans Olsenip qeqqata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut Ulrik Ringsted tunniuppaa taassumalu siumooriaraluarpaa sakkukinaarlugu. Ja Ulrik Ringsted tigoqqippaa. Ulrik Ringsted arsaq tigummiuarsinnarpaa kisianni Karl Lyberthip ikioriartorlugu apuukkami tiguaa. Arsarlu siumoorlugu Anton Mathiassenimut kisianni arsaq anivoq, indkastertussanngorpullu Paul Sonskarø. Indkastertussanngorpoq, tassa paatsuungalaraluarpoq kisianni indkastivoq, taavalu Savalimmiormiut maannakkut indkast Abraham Hansenip siumoorpaa, kisiannili siuarsimasui Savalimmiormiut mianersukannerunarnermik aamma tassa qularnanngitsumik misissuataaqqaarniaramikku kalaallit arsariaasiat iluamik siuarsimasoqanngillat. Savalimmiormiut maannakkut indkastertussanngorput. Siumoorpaa indkasterput kisiannili målsparkerlutik iluatsinngitsoorpaat, kalaallit målsparkertussanngorput. Lars Olsvig piareersarpoq siumoorlugulu. Anton Mathiassenip arsaq siulliuffigaluarpaa kisiannili aap Paul Sonskarø siumooraa. Iluatsinngitsoortoq, siumugaa iluatsinngitsoortoq Hans Olsenip maannakkut tiguaa siumoorlugulu saamiata tungaanut Christian Kreutzmannip aallaruteriaraluarlugu Savalimmiormiumik arsaarneqarpoq. Savalimmiormiut talerpiata tungaani saassusseqqipput, qeqqanoorpaat kisiannili tamarmik qeqqata tungaani inissisimammata. Anton Mathiassenip arsaq tigummiarpaa. Qeqqanoorlugulu. Saamiata tungaani Christian Kreutzmannip tigoriarlugu arsaq kingumoorpaa Hans Ludvigsenimut tunniullugu, taassumalu qeqqata tungaanut Hans Olsenimut tunniuppaa. Michael Petersenip arsaq tiguaraluarlugu arsaartippoq, Savalimmiormiut maannakkut saassussipput. Kari Reinheimip tigumiarpaa arsaq siumooriaraluarpaa. Aammalu måleriaraluarluni kisiannili sakkukinaarlugu Niels Davidsenip arsaq tiguaa. Saamiata tungaanut Hans Ludvigsenimut tunniuppaa. Isiginnaartut oqaluttuussinnaavakka siullerpaamik unammigatta tassa 1980-imi Savalimmiormiut Islandermiullu pingasuulluta unammeqattaaratta. Taamanikkut Narsarsuarmi sila ajortoq pujortoq kingusinaarluta ullormut unnuamillu ataatsimut kingusinaarluta Islandimut tikikkatta. Islandiminngaanniit Keflavikiminngaanniit Reykjavikimut busserluta ingerlagatta, tassanngaanniit timmisartumik ingerlalluta aamma avannamut, Islandip avannaanut. Ingerlaannaavilluta halv time ingerlanerinnaani. Minnerup kingorna halv time qaangiummata arsarneq aallartinneqarpoq. Tassalu arsartutta angalasimanerat taamatut malunniussimalluni assut. Første halvleg taamaallaat 1-0-imik kinguaqqagaluarluta. 6-0-imik ajorsarsimalluta. Kisiannili Islandermiunut aamma sakkortoqisunut taamaallaat 4-1-imik ajorsarsimalluta. Soorlu aammalu raatiukkut oqaatigineqarasutut kalaallit maannakkut piareersarnerat pitsaanerusutut oqaatigineqarsinnaalluni. Siumooraluarpaat kisiannili målmandip Niels Davidsenip arsaq tiguaa. Michael Petersenillu Karl Lyberthimut arsaq tunniuppaa, kisiannili Karl Lyberth siumooriaraluaraa Abraham Hansenip arsaq tiguaa siumoorlugulu. Kisianni tunisassaqarnani talerpiata tungaatigut arsaq målsparkertussanngorpoq. Målmandip Hans Ludvigsen tunniuppaa, Hans Ludvigsenillu aamma Niels Davidsenimut arsaq uterteqqillugu. Niels Davidsenip maannakkut arsaq siumoorpaa. Hans Olsenillu arsaq siumooraluarpaa, Ejnar Iversenillu angumerisinnaanerlugu arsaq. Taakani talerpiata tungaanut arsaq tiguaa. Kisiannili Lars Sandgrenimut uterteriarlugu Ejnar Iversen arsaq tigumigaluarpaa, kisianni arsaartilluni. Savalimmiormiut tamangajavissuarmi utersimapput arsaq annaanniarlugu. Maannakkullu kalaallit indkastertussanngorlutik. Lars Sandgren indkastertussanngorpoq. Lars Olsvigimut tunniullugu kalaallit anføreriannut. Otmar arsaq ilaminut tunniuppaa. Kari Heimheimip kisiannili arsaartilluni, kisianni kalaallit frisparkertitsipput tassani. Hallo. Lars Sandgren naammagittaalliorniaraluarpoq kisiannili målmandip imaluunniit dommerip, utoqqatserpunga dommerip eqqissisarlugu oqarfigigunarpaa. Edun Dahl Christensenip siumooraluarpaa. Kisiannili Savalimmiormiut arsaq tigumiuarsinnarpaat. Paul Sundskarip arsaq siumooraluaraa, Hans Olsenip Anton Mathiassenimut tunniuppaa. Kisiannili Michael Danielsen niaqummillu arsaq anisillugu. Hans Olsen indkasterpoq. Lars Sandgrenillu siumooriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Anføreritta niaqummillugu. Lars Olsvigip tunniuteriaraluarpaa Lars Sandgrenip iluatsinngitsoorpaa aamma. Savalimmiormiullu saamiata tungaani Paul Sundskarip arsaq siumooriaraluaraa. Karl Lyberthimut akimmeriarluni tassungalu uteqqeriarluni anisippaa, tassalu kalaallit maannakkut indkastertussanngorlutik. Maannakkut anori sakkortusiartorpoq assut qiianakujulluni. Taamaattumillu arsartut pinngitsooratik aalajuartariaqassapput kissassimaaginnassagunik. Qeqqata tungaani Ejnar Iversenip arsaq tigoriaraluaraa sakatsippoq. Ajatsippoq nummer 4-mik Idun Dahl Christiansenimik, tassalu kalaallit frisparkertussanngorpoq. Hans Ludvigsen piareersarpoq siumut isimmissallugu. Arsarlu tingiattaqattaarpoq anori sakkortungaatsiarnermik. Hans Ludvigsen nammineq siumorujussuarpaa. Kisiannili arsaq Savalimmiormiut suli tigummivaat. Talerpiata tungaaninngaanniit saassussillutik, kisiannili Hans Ludvigsenip saassusseriaraluartoq talerpiata tungaaniinnarsoq. Finn Joensen arsaarpaa indkastertillugulu. Finn Joensenip arsaq qeqqanooriaraluarpaa, kisiannili Lars Olsvig iluatsillugu arsaq tiguaa. Maannakkut Savalimmiormiut kisianni saassusseqqipput. Ungasianinngaanniit måleriaraluarlutik, kisianni arsaq målit qulaatingaatsiarlugit iluatsinngitsoorpaat. Tassalu backiat Michael Danielsen isertitseriaraluarpoq. Arsarnermit minutsit 26 ingerlareerput. Sulilu tassa isertitsisoqaratik. Takusinnaavara isiginnaartut akornanni aamma Savalimmiormiorpaalussuit isiginnaariarsimammata. Ikani akiatungaani erfalasuusarlutik aamma isiginnaariarsimallutik suaartallattaartut tusaasinnaavagut. Anton Mathiassenip arsaq inortorpaa. Savalimmiormiullu saamiata tungaaninngaanniit arsaq aallaruseriaraluarpaa. Hans Olsenip arsaq tiguaa. Siorna pissartanngorniunnermi arsarluarnerpaat toqqarneqarsimasoq Hans Olsen. Tassalu maannakkut arsaarlugu aamma Hans Olsenip talerpiata tungaanut Anton Mathiassenip tigugaluarpaa, kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Kisiannili Karl Lyberthip arsaq tiguaa, saamiata tungaaninngaanniit aallarseriaraluartoq nummer 8 Abraham Hansenip naallerlugu uppitippaa, tassalu kalaallit straffesparkfeltip avatinnguaninngaanniit frisparkertussanngorlutik. Tassa Lars Sandgren piareersarpoq måleriassalluni, kisiannili målit qulaatingaatsiarujussuarlugit isertitseriaraluarpoq arsarlu anivoq. Isiginnaartut qiimakkiartuaalerput saassussinermi. Kalaallit saassussiullu qiimannerat. Tassalu Hans Olsenip arsaq tigugaluaraa naallertippoq. Maannakkullu Hans Ludvigsenip siumoorpaa. Lars Sandgrenillu tigoriaraluaraa iluatsinngitsoorluni. Kisianni kalaallit arsaq tigummiuarsinnarpaa Karl Lyberthillu. Siumooraluaraa attupillanneqarluni. Arsaq iluatsinngitsoq, kisianni Ulrik Ringsted bakkiulluartaqisup arsaq tiguaa. Maannakkullu qeqqanoorlugu Karl Lyberthimut. Karl Lyberthillu aallaruteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Michael Danielsenip arsaarmat taava Otmar Førimut tunniullugu, Otmar Føri arsaq tiguaa. Saamiata tungaanullu tunniuteriaraluarlugu Hans Olsenimut arsaartippoq, Hans Olsenip siumooraluarpaa taavalu Michael Danielsenip talerpiata tungaanut tunniullugu. Finn Joensenip arsaq tiguaa qeqqanoorlugulu. Otmar Førillu niaqormillu qeqqanooriaraluarpaa. Kisianni iluatsinngitsoorlugu Hans Olsenillu arsaq siumoorpaa. Karl Lyberthip iluatsivillugu arsaq siumoorpaa, kisianni suli talerpiata tungaani Kalaallimik saqqumisoqanngilaq, aajuna Iversenip tigoriaraluarlugu niaqummillugu arsaq anisippaa. Indkastertussanngorput Savalimmiormiut. Tassalu Paul Sundskarø indkastertussanngorpoq. Tassa qalipaateqanngitsunik fjernsyneqartoqaruni kalaallit tungujortuinnarnik atisaqarput. Savalimmiormiullu qaqortuinnaallutik. Ulrik Ringsted siumorpaa. Lars Sandgrenillu iluatsinngitsoorlugu Savalimmiormiut siumoraluarpaa arsarlu anisillugu kalaallit indkastertussanngorput. Eqqumiikujukkaluarpoq aamma isiginnaartut aamma tusaasinnaavasi nilliarpaluttussaq. Savalimmiormiut arsaq anisimmassuk tassa kalaallit indkastertussaagaluaramik kisiannili dommeri killormut ussersorpoq. Tassa Savalimmiormiut indkastertussanngorlugit. Maannakkullu Anton Mathiassenip arsaq tigoriarlugu siumoraluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu kisianni qeqqata tungaaninngaanniit Michael Petersenip arsaq tiguaa. Siumoorlugulu. Michael imaluunniit Hans Ludvigsenillu niaqummillugu aamma arsaq siumooraluarlugu. Lars Olsvig sweeperitta arsaq siumoorpaa. Kisiannili Lars Sandgren arsaq tigoriaraluaraa assersorneqarluni obstruktionimik taaneqartartumi unitsinneqarpoq, tassalu frisparkertussanngorput qeqqata missaaninngaanniit. Hans Ludvigsenillu arsaq siumoorpaa. Tassalu tappikani pilerngukkaluarpaat målertarfiup eqqaani Savalimmiormiullu niaqummillugu arsaq siumoorlugu. Maannakkullu arsaq kalaallit suli tigumivaat Niels Davidsenip Lars Olsvigimut, Lars Olsvigillu Hans Olsenimut tunniullugu. Isumaqarpunga kalaallit arsarnerat ajorinagassaanngitsutut oqaatigineqarsinnaasoq taama. Anton Mathiassen talerpiata tungaaninngaanniit saassussivoq kisiannili inorsalaalaalannguarluni. Paul Sundsgaard arsaq angumereqqalaaraa. Kisianni arsaartipput. Anton Mathiassenip arsaq tigorlugu siumooqqippaa maannakkut talerpiata tungaani. Karl Lyberthip qeqqanooriaraluarpaa arsarlu iluatsinngitsoorlugu sakkukinaarlugu, pukkinaarlugu. Kinguarsimasup Eidun Dahl Christiansenip arsaq arsarfiup sinaatigut anisippaa tassalu kalaallit indkastertussanngorlutik. Lars Sandgren indkasterpoq. Michael Petersen siumooraluaraa iluatsinngitsoq kisianni Savalimmiormiut ataatsimilluni siuarsimasoqanngilaq taamaattumillu arsaq kalaallinut suli tigummineqarluni Hans Ludvigsenip saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorpaa. Kisiannili aamma siuarsimasugut siuarsimavallaaratik 48-illu talerpiata tungaanut siumunngatsiarlugu. Taavalu Benno Poulsenip arsaq siumoorpaa. Saamiata tungaanut ingerlaqqinera Paul Sundsgaardip tigoriarlugu ingerlakkaluarpoq kisiannili Hans Olsenip arsaarpaa. Karl Lyberthimut tunniullugu. Karl Lyberth arsarneqarluni aamma kisianni Savalimmiormiut siumooraluarput Ulrik Ringsted tiguaa. Ulrik Ringsted ajattarneqarluni. Ulrik Ringsted frisparkertussanngorpoq. Siusinaangaatsiarpaat tassa kingumuulaartariaqassallugulu. Hans Olsenip arsaq tigumivaa. Qeqqanoorlugu Michael Petersenimut, Michael Petersenip saamiata tungaanut Ejnar Iversenimut tunniullugu, Ejnar Iversenillu. Ai! Ungasianinngaanniit. Torrallaavillugu Christian Kreutzmann isertitseriaraluarpoq målmandillu atupillalaaginnarlugu hjørnertussanngorlutik. Aatsaat taama måleriartumik torrallataatigisumik halvlegimi tassani takugugut, tassalu kalaallit saamiata tungaaninnga-, saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit hjørnertussanngorlutik. Karl Lyberth piareersarpoq hjørnertussanngorluni. Soorlu ualimut raatiumut ulloqeqqanut oqaatigereeriga ilimagaluit angusarinnerunissaq manna tikillugu tassa angusarissaartutut oqaatigineqarsinnaapput. Maannakkullu tassa arsaq siumoriaraluarpaat kisiannili iluatsinngitsoorsoq Savalimmiormiut tamaavissuarmik assersuiartukaapput. Maannakkullu offsideteriarlutik arsaaffiup qeqqanut siuakaagamik kalaallit arsartui sisamat tallimat offsideqatit utaqqisut. Linjevogteri dommerillu takuaa. Takusinnaavara, qeqqani arsartartut ilaat kissassertut maannakkut Anton Kreutzmann Maniitsuminngaanneersoq, Kaassassumminngaanneersoq kissasserpoq. Kinami taava aana taasarnialernerpaa. Kisianni nalunngiinnarpara, ajoquteqalaartoqartoq arsartutsinni marlunnik, tassalu Lars Sandgren aamma Hans Olsen ajoquteqalaarpoq kisiannili annertuallaanngikkaluartumik. Savalimmiormiut saassussigaluarput iluatsinngitsoorlugu. Christian Kreutzmann saamiata tungaaninngaanniit arsaq siumoorpaa. Iluatsinngitsoorlugu tassalu nummer 14-ip Benno Poulsenip siumoorlugu. Savalimmiormiut qeqqanooriaqqippaat, kisianni sakkortunaangaatsiarlugu målertarfiup. Målertarfik uniungaatsiarlugu arsaq anisippaa. Arsarnermi maannakkut minutsit 42 ingerlareerput, tassa minutsit pingasuinnaanngorput nikinnissamut. Tassalu qularnanngitsumik muminnermi paarlaassussaqartussaassaaq. Aamma takusinnaavara Savalimmiormiut ataaseq kissassertoq avataata tungaani. Maannakkut målsparkertussanngorpoq Lars Olsvig. Lars Olsvig assoraluaqaaq qeqqa angugajalluinnarpaa. Aina Iversenillu arsaq tigummillugu maannakkut talerpiata tungaaninngaanniit Karl Lyberthimit tunniuppaa, tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu Savalimmiormiullu Aidun Dahl Christiansenip arsaq angumeeqqalaarlugu anisippaa. Karl Lyberthilu indkastertussanngorpoq. Aina imaluunniit Lars Sandgrenimut tunniullugu. Isumaqarpunga kalaallit manna tikillugu arsarnera pitsassuarmik ingerlanneqartoq tassalu imminnut taamatut sungiusaqatigisimanera qularnanngitsumik sunniuteqarsimassaaq imminnut ilikkalaarsimanerat. Qallunaat ungdomslandsholdi assigiinnarsimappata Savalimmiormiunut unammineranit isumaqarpunga kalaallit taamatut unamminerat kusanarluinnartumik ingerlanneqartoq assut akiuulluaqisut. Ajornerunngitsutut oqaatigineqarsinnaallutik. Tassa Michael Petersenip arsaq siumoorpaa kisiannili isimminnerliungaatsiarlugu arsaq avataannaannut anisippaa. Maannakkut muminnissamut minutsit marluunngillalluunniit. Savalimmiormiut målmandiata Per Strømip arsaq tigoriarlugu siumungaatsiarpaa kisianni Hans Ludvigsenip niaqummillugu siumoorlugu aamma. Kisiannili indkastertussanngorput Savalimmiormiut talerpiata tungaani Helge Olsenip arsaq tunniuppaa Finn Joensenimut, Finn Joensenillu qeqqanoorlugu Benno Poulsenimut, Benno Poulsenillu talerpiata tungaani arsakkaluarlugu akeqqaminnut tunniuttoorpaa. Kisianni Michael Petersen arsaappaa maannakkut Aina Iversenimut siumoorlugu. Aina Iversenili arsarneqarpoq. Qeqqata tungaani Michael Danielsenip arsaq tiguaa. Lars Olsvig arsaq tiguaa. Kisianni tassa maannakkut minutsit siulliit 45 qaangiupput, arsarnerli inerneqarpoq kusanarluinnartumik uanga isumaga malillugu tamarmik assigiinnarlutik. Massakkullu tassa oqumigaartussanngorput kalaallit qularnanngitsumik ungasianinngaanniit måleriaqattaartussanngorlutik. Anden halvleg aallartippat uteqqissagut.